Perlok te lada pitaj bat pi iwet mo bakiwe kiwan mantak ne pi bat ba pi itaj ba ka hadin bakiwe kelawan tak ye pi kemud ba kan mi hapok ka profile ke jong pi mo hapok ki post ke jong pi kala ban mi ka to ba ki breu ki tak ye pi te lada pitaj bat phim kwa bakiwe kiwan ban tak ye pi te alengan pen i ye pi leng ba kan ka video mo pej kembang ngale bat phin le bat phin but ye kata mo kembang pen i ye pi te ngan lej be sepok ka Facebook jong pi kumtu nang ta de pin i gitu ki lightly ki dot chejrong mo nak sya kaliang kadiang mo hoj te klik itu ki lightly ki dot nang ta de klik scroll bat pin lap itu ka setting and privacy kam de gitu ka setting and privacy mo hoj katu ka setting and privacy katu nang ta de klik biang hatu ka setting nang ta de scroll be hadu be phin lap ya kani ka bathok profile and tagging klik itu profile and tagging nang ta de phin scroll biang sipo bat phin page ya gitu ki artli hang tu bathok reviewing katu bathok review tags people add to your post before the tag appear on Facebook te kemud ba kan mau baladeng ladakan ni ka turn off kumtu kemud ba kan mau ban turn on kumni kemud ba kibru gunam la ban tag ye pi bat kan long ba ladak kibru kun ban tag kemud pin hab kan syong ha kemon jong pi lada pi kwa ban post lada pi kwa ban pen pau ne om pen pau ya kata ba ki tag kibru ye pi te nang ta sak kani ka wei ru mo kani ka wei ru review post you are tagging in before the post appears on your profile te ladakani ru ka turn off kumtu mo turn on kumtu kan te kemud ba lada kibru kane ru mo kemud ba lada kibru kemud ki tag ye pi kemud ba kinom la ban tak kan kin wan pau ha pi bat lada pi kwa ban pen pau ya kata ka post bagi maki ki tag kemud ba kan mi ka nyapo ka profile ke jong pi henre lada pi phim kwa kemud leng ba kini ki artli kemud kan review kan pin hap kan chong ka kemon jong pi lada pi kwa ban pen pau na em ya kata ka baki bro ki tak lada pi start bat pi nya mo baki bro ki kwa ban tak ye pi te turn on kan mau ban turn on ye kini ki artli ki setting te ban lap ye kita mo ban lap ye ki jing tak jong ki bro ban lap ye kita ki baki bro ki tak ye pi te pin klik ye tu profile nang ta de pin i gitu ki lightly ki dot sakaliang kamon mo klik ye gitu ki lightly ki dot nang ta de pin i hang tu batho review post and tag pin klik hang tu pin lap page hang tu pin lap baro ki ba tak baro ki perlok la ne ki friend ki ba tak hapok profile jong pi kemud hang ne kan review te hang ne kemud lada pi kwa ban add to profile la ne hide kata ka chong homon jong pi mo henry hang ne kade hang ne ki mi lut baro ki wei ki tak te lada pi ai hang ne add to profile kemud ba kan ne ka ba ki bro ki tak kemud ba kan mi ka hapok profile jong pi le lada pi ai no hang ne hide kemud kan ja no nang ne na ka ba ki bro ki tak e pi te nga try blog pila stu phang kan ne ka ba ki bro ki tak te lada pi thaj bat phem kwa ba ki bro kin tak he pi mo te kan mau ba ban le ya ka tu ka ba ngala de batai pi te nga try tang ka tu pila stu perlok